Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y mesurau dadleoliad, felosedd a chyflymiad. I gychwyn, mae pellter a dadleoliad yn fesurau sydd yn mesur pa mor bell yw gwrthrych o darddbwynt penodol. Ond, mae dadleoliad yn cymryd i ystyriaeth y cyfeiriad teithio yn ogystal â'r pellter o'r tarddbwynt. Felly, enghraifft, ystyriwch ein bod ni efo llinell rif fel hyn, ac ein bod ni yn rhoi pêl dennis ar y tarddbwynt yn ble mae dim wedi cael ei farcio. Nawr os ydyn ni symud y pêl dennis mae 2 uned i'r dde, yna mae'r pellter o'r tarddbwynt yn 3 uned, ac hefyd mae'r dadleoliad o'r tarddbwynt yn 3 uned. Mae'r pellter a'r dadleoliad yn cytuno yn fan hyn. Ond, os ydyn ni'n ystyried fod yr pêl dennis yn ôl yn y tarddbwynt, ac nawr ein bod ni'n symud y pêl 2 uned i'r chwith, yna, tra bod y pellter o'r tarddbwynt dal yn 3 uned, mae'r dadleoliad o'r tarddbwynt nawr yn -3 uned, neu yn -3 uned. Hynny ydy, mae'r dadleoliad yn cymryd i ystyriaeth y cyfeiriad teithio. Hefyd, mi fedrwn ni ddweud fod pellter yn fesur sgelar ac mae dadleoliad yn fesur vector. Nawr, fedrith mesurau sgelar ddim bod yn negatif, maen nhw'n naill ai'n dim neu yn bositif, ac felly'n fan hyn, fedrith pellter ddim ystyried y cyfeiriad teithio, ond mae mesurau vector yn gallu bod yn bositif ac yn negatif, ac felly yn fan hyn, mae'r dadleoliad yn gallu cymryd i ystyriaeth y cyfeiriad teithio. Nawr, yn yr un modd, mae cyflymder a felosedd yn fesurau sydd yn mesur pa mor gyflym mae gwrthrych yn ei deithio, ond mae felosedd yn cymryd i ystyriaeth y cyfeiriad teithio. Nawr, fedrwn ni egluro hyn trwy edrych ar y fformulau ar gyfer cyflymder a felosedd. Cyflymder yn gyntaf yw'r newid mewn pellter rhannu efo'r newid mewn amser. Ac gan ei fod yn defnyddio y mesur sgelar pellter, mae cyflymder ei hun yn gorfod bod yn fesur sgelar. Hynny ydy, mae o naill ai yn dim neu yn rhif positif. Ond wedyn mae'r fformula ar gyfer felosedd, sef newid mewn dadleoliad rhannu efo newid mewn amser, yn defnyddio y mesur vector dadleoliad. Ac felly mae felosedd ei hun hefyd yn fesur vector. Mae o'n cymryd i ystyriaeth y cyfeiriad teithio oherwydd mae'n gallu bod yn negatif neu yn bositif. Un mesur arall dyn ni heb drafod eto yw'r cyflymiad. Nawr, tra bod felosedd yn vector sydd yn mesur cyfradd newid dadleoliad mewn perthynas ag amser, mae cyflymiad, sef acceleration yn Saesneg, yn vector sydd yn mesur cyfradd newid felosedd mewn perthynas ag amser. Nawr, y fformula ar gyfer cyfrifo cyflymiad yw'r un sydd ar ganol y sgrin. Cyflymiad yw newid mewn felosedd rhannu efo newid mewn amser. Ac eto mae cyflymiad yn vector gan ei fod yn defnyddio'r mesur vector felosedd. A mi fedrwn ni naill ai defnyddio'r fformula yma i gyfrifo cyflymiad, neu, fel dyn ni'n mynd i weld yn y fideo nesaf, byddai'n bosib llunio tangiad i ffwythiant mwyn i gyfrifo. I orffen, gadewch ni ystyried ychydig o unedau ar gyfer dadleoliad, felosedd a chyflymiad. Nawr, os yw'r dadleoliad yn cael ei fesur mewn metrau a'r amser mewn eiliadau, yna yr uned ar gyfer y felosedd yw metrau yr eiliad, ac yna mae'r cyflymiad yn cael ei fesur mewn, naill ai dyn ni'n deud metr yr eiliad, neu dyn ni'n deud metr yr eiliad sgwar. Yr uned yn cael ei sgwennu fel m/s di sgwario. Ond, os yw'r dadleoliad yn cael ei fesur mewn kilometrau, a'r amser mewn oriau, yna yr uned ar gyfer felosedd yw kilometr yr awr, ac yna mae gennym ni 2 opsiwn ar gyfer yr uned ar gyfer cyflymiad, naill ai kilometr yr awr sgwar, neu kilometr yr awr yr eiliad. Ac mae hyn yn dibynnu ar efallai pa fath o graff felosedd amser sydd gennym ni. Os oes gennym ni graff felosedd amser o'r math yma, lle mae'r felosedd yn cael ei fesur mewn kilometr yr awr a'r amser mewn oriau, yna yr uned ar gyfer cyflymiad yw, yr uned ar gyfer felosedd, kilometr yr awr, rhannu efo'r uned ar gyfer amser, sef oriau,
ac felly yr uned ar gyfer cyflymiad yn yr achos yma yw kilometr yr awr sgwâr, neu sy'n ni'n gallu deud kilometr yr awr yr awr. Ond, ar llaw arall, os oes gennym ni graff felosedd amser o'r math yma, lle mae felosedd ar i fyny mewn kilometr yr awr ac amser a draws mewn eiliadau, yna ar gyfer y cyflymiad, yr uned yn yr achos yma, yw yr uned felosedd, kilometr yr awr, rhannu efo'r uned amser eiliadau, ac felly yr uned cyflymiad yw kilometr yr awr yr eiliad. Mae yna achos digon tebyg yn y rhes olaf, os yw'r dadleoliad mewn milltiroedd a'r amser mewn oriau, yna rhaid i'r felosedd gael ei fesur mewn milltir yr awr, y talfyriad y fan hyn ydy MEA yn Gymraeg, neu falle MPH, miles per hour Saesneg, ac eto mae yna ddau opsiwn ar gyfer y cyflymiad. Os oes gennym ni graff felosedd amser o'r math yma, felosedd i fyny mewn milltir yr awr, amser a draws mewn oriau, yna uned y cyflymiad yw milltir yr awr sgwâr, neu os hoffwch chi milltir yr awr, neu os yw'r graff felosedd amser yn edrych fel hyn, felosedd i fyny mewn milltir yr awr, amser a draws mewn eiliadau, yna yr uned ar gyfer cyflymiad yw milltir yr awr yr eiliad. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.